Tiny old Tifangaloina, Famanuyanga, wa Eshaunia, Bafetai, Low Alofa, we in a fine time, who are only lonely, who now, yes, oh, to side, oh, something. Yes, you were fine. You know I love her. Yeah, you are a fire. Now, oh, love her, boy. Yes, you were fine. Oh, love her, who are fine. You know all the Satan in a ear, fine, man, alone. Oh, I'm a salad. Yes, you were fine. Hello, I love fire. Solo mai maunga luluina mea uma tetele le ngongolo le sami o tele fefe o tahuntai o elo atua le Sami le fanua pe solo mai maunga luluina mea uma tetele le ngongolo Glory, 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 hallelujah. o tele
Jesus. Tamali tai au matou whaafitai, loa lofa, malawanga le lei. Mamoli manuia mai le tua le soifua ma le olo o tangata. Tai le mai mua whaafunga mai o sio matou wa tunu o le li. Wa tai manuia mai le tua le matou whaulaunga le nei fo iaso. Matou whaasifo atu le li ia te oe le nei tai au. Wa matou te manao mia oe le tua. Tau fasi le taua whaale nganga le nei aso le li. O la utatalo le tua. Whaatamatane mai le langi le li. Whaiva fola o lau whanau. Pa o le whatu o la upu se ele le lei. Tupu maola. Ni ia i lau o fio. Tele ni anganga e manu malo ina mo o e malo fina ngalo tamaa. O ile tua mo le avanoa e whafonga i la upu le tai au. Pa iatu le tua lau whamalo longa. Pa iatu le tua lau mana whaiva venga. Lau file mu, ta ui ai mātou le nei aso tamau. Au ta ape masala lau lo watinu, tiu te mawhaiva. Lava singo le nei aso. Whamangalo i mātou le lii, yo mātou whale tonu. Yo mātou soli tu la fono malava. Se anga wale tau tama lii lau whafonga tamau. Ui mangalo i mātou uma, ta fupe o le sa tauro. O la mātou lii o Yesu Keriso. Whamanuia i seo mātou atunu pele o Samoa. Me lava lea malo le malo, le kāpeneta. Mai se sui malo uma o le pale mene o Samoa. Tai o ekalesia, tai o nuu. Tai o whalako te patonga, tai o ainga. Se i o lava le tua, tupulanga o tamuntaini lalo waoa. Seo mātou atunu pele. Whamanuia le tua i le au nanga le ni aso, le lava se me mātou te mawhaia, pe au noa ma o e tama, le mātou wala au lea, o le mātou te talo, na lātu ia Yesu le mātou le i whaola. Amen. E mua ona toi whaatalo whaatu sa mo le atunu pele, le fo i tai au mātango fie, ma le nei fo i tai au manino, o se tai au tutoa o toi au mai e le tua i lo soifua ma lo ne yola. Tātou toi whtapa i lungo pe au ngalu lea ono lea lofa sili ese o tātou tapa o sili lang. O mwhai ai on tātou toi au lia mai le nei aso matango fie. Le nei aso fau fa popo lo toi soifua ma lo ne yola. Vi ia ai le tua iana ngā luenga mamana iona vavenga. Mwhai on tātou toi lau lua sila whai lungo pe au ngalo lea. E ala i lau mai moa mai, lo wawa i atu, tau tua mo oi, lo watu no pele. Ma lo le soifua manuia, ma lo le langi e mama, ia ma lo fo il whatoa toa, ma lo le useu tiu te mawhaiva le nei aso. Lau polo kalame wha wau, ma luta e au wha le nganga. Wa fo i vai ainga vai tau mawha le nei tai au, ia i lato umalava le fo i wa mapu mai malolonga le nei tai au. Ia awina atu le malu tai au wha le nganga mo oe, ma i lato uma ua ala whai mai whanunga le leo le nei fo i aso fau. O se malu tai au e whawhanga ina i o tātou a nganga. Ia ma whatupu te le ina lo tātou oli le li. Ia wal tātou sa walinga. E whaptoa fo i whatalofa i au auna le tua. Ia na seu fo i whale mua wali tautua ma lau nanga tātou Global Kingdom TV. Whaftai atua i le sunga le whaifiau. Pasta au kuso walesi mo le tātou por kalame si ufofonga o le tua. Ia na amata ina le tātou o nanga le nifo yaso. Ia mai se fo i le tinata talo ia anatongia ma le tātou por kalame fe au le sa tauro. Ia vi ia le tua ma lo whaftai le sa ili, ma lo le tāpena, ma lo le fola, whai mavi inga o le tua, silion wha malo si o tātou tangata, ia wala na ngā ruenga malana misiona, e whaptoa fo ispatalofa ni tae au, le au whai ngā ruenga, o lo o tātou ngā lulue whatasi nei fo i tala inga ma nei misiona, mai lawai au auna le tua mo latou whale tua, ia o
o tia kono mo la tau faltua o ao mo la tau faletua ia e mai se foi o uso au no le tala le lei uso mo tu fafine o foina lo la tau wola i fola le upu le tua ia ma lo le soifua manuia ma lo foi le lava papali ma lo le ono sai i o tau faiva ia ele faingofie ai faingofie ino wo tātou whaalangolango i le tua. Ino wo tātou whaatangaina le tua tātou te sāwa wali whaatasi maia. Amene. Se atu tātou whaatalofa nei tae au, tātou ainga o mai moa mai lunga o penga te whailangi. Whaatalofa atu, tālofa lava le swafa au le lei o Yesu Kiriso. Lo tupu ma lo whaola. Ia toi whaatou lima tuai lau polkalame le maluta e whaleanganga, talo whaatu, shalom, malole soifua manuia, whaaftaitere le mafuta mai nei tae au, talitonu olo manuia oe male ainga. Whatalo whaatu foi angalelei Nancy le nei tae au, mal tatou tautua male unanga messengers of peace and love, malole soifua manuia, malo fo le usu le nei tae au, talitonu olo o le leili tau i Palmerston North, alofa tele atu, alofa atu foi shalom, talitonu lo le lei tau i Samoa, ia manuia foi tute mawhaivo le nei aso. Whatalofa atu foi le tai au junior sitia ma le whaletua i avalasi, mais foi o tautua mla unanga tātou island style barbecue, ia o lo anga i mai le nei aso le tātou tautua na, ia maua le barbecue vevela i le luas fulu tāla, luas fulima tala maua tātou woka me se fo i o tātou o tai ia vi ia le ri whaafso tai mai tātou o nanga pe amna o mia e whaisau oka au tātou tuatusi o le tasi fitolu Grey Avenue i Papa Toi Toi ia o lo o tautua mai ai ia le au auna ia junior sitia malwhentua ia valasi hapea fo tātou o nanga tātou island style barbecue malo whaftaila lausu malo fo ile ngā lulue ia whawheloa tuen leitai au ia whawea TF Filimaya malo le soifua manuia ia ele mai lopo whele mafuta mai ai ia whamanuia tele le tua i le whenga iai fo i mga luenga o le nei aso whatalo whatu Rotorua ia seo tina le ia Elena Paino Niko whaftaila mafuta mai whamanuia tele le tua i sio tātou ainga whawhilea tuho i leo auna le tua sungal toina ia soalo Josh Telea whaftail mafuta mai ia taumalo mua ia e whengta leanga o pola pui pui ia wā upu whai o sio tātou wa tunu ia alofa tele atu leo sungal toina soalo whapea foi le tina pol whatua ia vai whaftail mafuta mai le leita e au whawhila tuo i Amerika Samoa, le usa auna i Anthony, whaftail mafuta mai, whamanuia tele le tua, e fo leanga leo le tua i le whenga iei mga luenga o le nei aso. Whawhila tuo i le neita e au, Amerika Samoa, teina le molio le awa, anatongia all the way from Laulii, Amerika Samoa, ia whaftail mafuta mai, whaftai fo'i le au ai mai le tai au malo whaftai mo le upua le tua e whaala i au ai, whaamalo sia ai le au pa ia ma leo whatotua ia wale tātou ngaluenga whaaola o lo tātou ngalue ai whaamanuia tele le tua ia tu mau pe al whaunga le tua ia to el tina ia whawhila e tupo i leo auna le tua sunga le whaiwheau a Tavita Manu tail mafuta mai all the way from Seattle ia vi ia le tua te tono lo manuia nai tu o tātou ngā luenga whaftai fo'i le anga i mai le tai au God bless talofa o tara to fina ia ula whaleni whaftai fo'i le mafuta mai le tai au ia i fo'i le anga lei o le tua ia i ngā luenga whai o le nei aso ia se i wawa ai atu ia nisi o tātou ainga lea i le spito lea ia nei te iwa nisi atu le ai ia ona whaile malape i le tātou polkalame. Ia whawhilo e atu i le whaiwheau mai Amerika Samoa a Samuelu Ta'avau malwhatoia Nora whaftai mafuta mai ia whamanuia fo i le tu e whengai mga luenga o le nei aso.
ia tatou mafutanga ia o ki topa ia tatou no lo maua se laulau tatou te filo ia mai le tua alofa tele atu ia whawhila e tupo i whatua ia whaasenga tuu ia mafuta mai fo i nei tae au whaamanuia tele le tua ia matau aina tilali toma whaktail mafuta mai God bless tai Daniel Tanielu tai fo i le tofine le mafuta mai whaamanuia tele le tua ia mai se fo i le uso au auna ia tuala tai leota whaktail mafuta mai manuia ngā luenga o le ni aso whawhila e tupo i sio tinale ia whale wati ia malo le soifua manuia malo fo le ngā lulue alofa tele atu sio tatu ainga ia mai se fo i sio uso le ia sila la faele malo le soifua manuia ia all the way from Australia Canberra I believe ia alofa tele atu uso manuia fo i le ne yaso Serena Siosi whaftail mafuta mai wha manuia tele le tua ia leli ia taltonu ia pau ia nisio i latou lea ua maua atu nei taeao i le tatou porkalame ia mai se fo'i o le uso ia Jimmy Brown Williamu ia ma le tatou tautua ma le auaunaga mai Samoa ia lea ua mautu atu ma tatou faatalofa lenei taeao ia o le faamanatu masani mo i tatou tautuanalu sauga lemu ia o le lava se faiva o se matata o e ngalu e nei aso fai malu o faiva faalangolango i le tua faamoemoe i le tua vala au watu i le tua pe amana mia le fisosoani ina ia toe fo'i manuia i tatou i ainga lo faatali mai le file mu o le tua tautuanalu sauga le mu ai se me ono afaina ai le tatou soifua ia tautuana fai mea uma ma le poto ia mai se fo'i faamanatu atu fo'i lo soifua maloloina wa le tausiga o tatou tino ia tautuana ia fualaauaina ia mai se fo'i o fualaau o lo'au mai e le foma'i ia tausi lei soifua maloloina ia ma faisiga exercise faisiga faamalusitino ia e faamalusia ai pea o tatou tino e ui lava i le pisi ma le tele o le galuega e fiagai ma le tatou auaunaga o totono o le aiga o totono o le kalesia o kampani o loo galulue ai ae tatau lava ona fai sina taimi pe 10 minute 20 minute e fai sina faamalusitino ia ua le soifua maloloina ia e silisili ia le tausiga o tatou mea taumafa e faamalusia i foi o tatou tino ia o le faamanatu na mo tatou ia i latou uma lava o loo aga'i atu luga o le ala so o se vaega o le atunuu o loo e faimalaga atu ai ona o fuafuaga o lenei aso ia faimalua faiva ai lelei le saosaoa faatulagaina ai lelei le moli e faaogā pe a o'o mai le faailoilo red light stop yellow light slow down po le orange light ia ma le green light ia ona e aga'i lea ia ua le vaai atu lava e mumu mai le moli ae atili ai ona saosaoa lau taavali e le o le amiotonu lena o loo talanoa mai ai le afioga le atua mo tatou ia e mai se fo'i orange mai le moli ae atili ai ona saosaoa lau taavali e te le mu pe sauni e te tu ia o tulaga uma lava na i ono afia ai le soifua ia ono le faatamala ono ua i le tapena ua o le isi alaga rush ia ua tuai le tapena tuai ona luese mai lo mauta ma lou lawa ia luatu lo i luga le auala alu le molimu ova le saosaoa mai le saosaoa faatulagaina o loo iai le auala ia maono afia ai nisi tangata lau tele i lunga le awala ia maono tutupu mai ai ni faa lave ma ni faa fitau ono lo tatou faatamala mea lea faamanatu atu pea e tāua lau tāpenanga tāpenapena a fai e te a mata i le iva lono winga e tauna e tu ua lo maota malu laua po le ono po le fitu e te iloa lava e oe le traffic e iai le area le naita iai
ia lava tapena ai aua le amata le iva lo ese atu ma le fale la ta le iva tulaga uma lava faapena ina ia manuia ma sauga lemu i tatou uma ia faafiloi atu foʻi le tofine ia rana lelea po le tofine ia kika tatou tautua ma launaga le tatou soul food mai le asogafua ia ma le aso faraile le ua malolo mai tatou soul food i le aso lulu stofi ia ona o loo toʻese atu foʻi le tofine i Samoa auā ia le asiasi atu foʻi i aiga ia a lea ua faamauina le asogafua ma le aso faraile e agaʻi atu ai le tatou soul food ia alofa atu akika manuia foi le aunaga le aso le tatou RC TV ia po le tatou leitio malo lava ia faafetai atu foʻi le faletua ia Karafoe all the way from Sydney ia malo le soifua manuia alofa tele atu i le suga le faifeʻau faapea foʻi le nofo alo lea ua fasuma3 minute te ele tulaiva le nei vaega o le taeao tao le tula 10 agaʻi atu le tatou tautua ma launaga mai le tinata talo ia teia au mana i le upu ia o se faamalosi o se toe faamanatu o se toe fagufagu mo i tatou le aiga o le alofa e lautua i mea uma lava maluta e au faaleagaga o le tatou faamalosi e maua mai le muamua le konito e suma le 3 faupuefā ma le 5 e lautua mea uma i le alofa amene e manaʻomia e tatou le alofa faaleatua le natura leo le atua ina ia mafai ai ona tatou alofa i le tagata i le alofa o le atua a oo lana ia te i tatou le natura leo le atua o le alofa e peon fai mai le apostolo Ioane i le muamua le Ioane falo fai koe vale o se le alofa ua le iloa e ia le atua auā o le atua o le alofa lava ia amene o lona uiga afai e lē iā te i tatou le alofa faaleatua po o le natura o leo le atua e le mafai ai ona au atu lou alofa i tagata e taui mai a te oi le leanga. E le mawhai ai ona au atu lo walofa i tangata na ngaleanga i a te oi. E le mawhai ai ona e vaai le vaai wha le atua. E le mawhai ai ona e apa atu i le apa a le atua. Ameni. Pe a whai e le i a te i tātou le nā tura leo le atua o ia o le atua alofa. Mai ai le alofa leo le atua ua whailo na tino, ua ia tā pena i le whao la tanga, e ala i le tangata o Iesu Keriso. Lea na ia sau wha ofu, wha la ei tātou i lona alofa tuno. Ai a whaila tātou te le alofa. Mai leo le tala le apostolo Ioane, ua le iloa e tātou le atua. Amene. Mea foi lea o le alofa le tangata e alu muta. O le alofa le tangata e alu ngata. O le alofa le tangata e alu uma. Amene. E uma i lo le tua o le tangata. E fuli mai lo le tua o le tangata. Uma lo alofa. Uma lo alofa. A o le alofa o le tua. Pe tate anga sala. A mio leanga. Pe te a mio tonu. E te lelei. Pe te mau oa. Pe te mativa. E le suia ai le alofa o le tua ia te tātou. Amene. Pe te whaolaina, pe te le whaolaina. Pe te tau anga i le lotu, pe te le tau anga i le lotu. Po te le lei, po te le anga. Po le a lava le tūlanga tātou te iai. E le suia ai. Le natura o le tua. O ia o le tua alofa. Mai le loto le alofa leo le tua. Ina ua pa u le ulua i tangata, malu ese le mamalu o le tua, malu ese le nganga o le tua ma le tangata. Na ia toi tā pena i le awala. Lea le awala, na ia saunia i le whaolatanga. E ala i le alufa tu no le tua. Fe mai le tala le apostolo Ioane, o le mea alofa foai foaina mai le tua. E ala i lana whaolatanga, lea wo tātou mauai. Le ola e whaavavau. Le oto e maua ilo tātou so tanga male atua. E pei ona iai le amatanga. Ameni. Vi ia le atua. E lautua mea uma i le alofa. Tautua nāma o ele nei aso. Le ase mea lo e ngalue ai. Le ase mea lo
o lo whaongai o le tua I totono lau ngā luenga, o lau ainga, o lau kampani, o lau ekalesia, totono o lau aonga. E ufi mea I le alofa. Ameni. Ia tu ifo I o tātou loto, le natura leo le tua, o I o le tua alofa, e mawhai ai ona e alofa I tangata, o lo e vaai atu o si tangata, hoi lele o le matua ula. Amene, e le I lo alofa I tangata, I le tangata o mana o mia le fisosoani. Amene. Ia lele. Ai mana ia tātou o le upo le tua. Ia on tātou maloloi foi lewa lata mai lo taimi. Fe mai le fai upo e whama, fai upo e lima o tātou tuis fai tau. E ono sai le alofa. E anga malu le alofa. E le losi vale le alofa. E le mita vale le alofa. E le faa fefeteina le alofa. E le mio matanga le alofa. E le sailia e ia na lava mea. Amene. E le faa ita ngofie le alofa. E le fai tau leanga ua tuina mai anisi. Le alofa. Amene. E le fia I le amio leanga le alofa. Ai fia I le faa maoni le alofa. Amene. O le alofa e lava tia mea uma. E le aise mea ngata mai ailo na faa tua. Malona faa moi. Malona ono sa. Amene. Ia le li. Okay. Mai le faa peritania. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful or proud or rude. It does not demand its own way. It is not envy, and it keeps no record of being wronged. It does not rejoice about injustice, but rejoices whenever the truth wins out. Love never gives up, never loses faith, is always hopeful, and endures through every circumstances. Amen. E matautia la le alofa leo le atua. Le fe mai le tala le apostolo onu ese. Le tamasa le aula leo o Paulo. Cornito. A fai o te tau tala inga ngana tangata. A toa maangelu. Ai le ai sa alofa. Ua avea uma apa me mea taali. Ua avea uma sume palo tangitangi. Pe a fai o te tau tala inga ngana tangata. A toa maange. Ai le ai sa alofa. Amen. Ona avea leo a uma sume palo tangitangi. Ona avea leo a uma apa me mea taalili. Amen. E ono sai le alofa. Wai le wha maoni o le upu o le tua. Leo o wha matala mea le apostolo Paulo. Winga o le alofa. O ai tātou te le alofa e o oi le atua na ono sa. Ameni. E ui na ua wha le tonu tangata. E ui na ua pau tangata. E ui na ua le usitai tangata. Aina. Na ono sai mai lava le atua. Ameni. I ia leli. Familia o tala le apostolo o Paulo. O le apostolo no ese awhai foi o ia te au korinito ona perofeta ane. Ma le loa, mai loa mea lilo uma. Ma le poto uma lava. Awhai foi o ia te au le whaatua uma e ava ese ei maunga. Ai le eiso ua lofa. O te lea o ngā lava. Ameni. Vi ia le atua. E se lama le tā ua o le mele o le alofa. Leanga o le alofa. O le atua lea. Na ia ono sai mai ai. Na ia whaapale pale mai ia te i tātou. Ameni.
na ia whaalia mai ailo nanga maluia te i tātou. Ma ia tāpena ina le whaoltanga e ala ilo nā lo pele o Yesu Keriso. O le na maliu whaalava au lungo le sātou. Mo i tātou. Ameni. A whailau te tau tala i ngana tangata a tō maangelu e le aisa ualofa. Ona a vea leo au masume i palo tangitangi. Ona a vea leo au ma apa me mea ta alili. A whai fōi o te perofeta ani. Waile ma tau tia o le upu o le tua. Amene a whai o au stangata vavalo. O au stangata e ma whai o na perofeta ani. A whai o lo whaatua tua e wa ese ei maunga e le aisa ualofa. E lea o ngā lava. Lea iatea. Amene. Vi ia leli. Ai a whai e te 5 mau. A whai e ma whai ona e fōai au mea. Ma e anga le lei e matitiva. Ma e alofa atu ye o lo mana o mia le fisoso ana. Amen. Ma e whawhanga ia te ilatou. Ma whaalava ia te ilatou. Ma whaafeiloa i se mana onga. Vi ia leli. Ona tino maile. Ia te tato o le alofa o le tua. Ameni. E ono sai le alofa. E anga malu le alofa. E le losi le alofa. Ameni. Kale wingo le tala le apostolo Paulo. E le loto le anga le alofa. O a mailo loto tae aone. Ameni. A fai o te fai mai mo fa peifo o te alofa. E le anga lo loto le si usa au. Ua avea uma apa me mea ta alili. Ua fai au masume palo tangitangi. Amene. A fai o te le ono sai. I lo i tau ma fai ngata ma pua ngā o le misiona o lo tatou ngā lue. Hallelujah. E lea o ngā lava lea ia tea. O le ale te leo lo whaatua tua. O le ale te leo wavenga ma fai no fai el suafa o Yesu. Ai le ai sa ualofa. Ameni. Ona lea o ngā lava lea iatea. Amen. E le mita vale le alofa. Hallelujah. O le ale ata le ta oto i mo tatou. A tatou baba ai le lei le tangata o Yesu Keriso. E le ima se natura. Le ima se anga. E le ima se... E le ima se mea na tu ina mai ma faa wao mai e Keriso ia te i tatou. E whape nao na ve se ai le alofa leo le atua ia te i tatou. Amen. Vi ia le atua. Vi ia le li. Tele i o le whamaoni o le atua. E lau tua mea uma i le alofa. A o iai tono lau ainga, tono lau kampani. Se lava se mea tia ngai e le nei aso. E lau tua mea uma i le alofa. Le fe meltala le apostolo. E o foi a fai o te tufa i natua o mea uma e whangai e matitiwa. Amen. A fai foi o te tui natu lo tino ina ia sonuina. Ai le ai sa ualofa. I le ai lava sona o ngai a tia. Aisea, langa o le alofa e ono sa. E anga malu. E le losi le alofa. E le mita vale le alofa. E le whaafefeteina le alofa. Le aluinga tala la apostolo Paulo. A fai e te fai mai o le tangata alofa. O lo ia te oe le natura o le tua. Ai ia te oe se a nganga wha maua luma. Ona lea o ngā lava lea ia te i tātou. Ona fai leo i tātou ma sume palo tangitanga. Ona fai leo i tātou ma apa me mea ta alili. Amen. Pe a fai tātou tea. Wha maua lunga. Nanga le fai mai tala tuspa ia. E ono sai le alofa. E anga malu le alofa. E le losi le alofa. E le whaafeteina le alofa. E le mita vale le alofa. E le a mio matanga le alofa. Fai mai e le sai lia e ia na lava mea. E le ita ngō fie. E le tu ina atu e ia inisi le leanga. E le fia i le a mio leanga. Ai fia i le faa maomi. Mai leo tala la apostolo. Kornito e lau tua mea uma i le alofa. E ufi mea uma i le alofa. Leanga o le alofa e tali tonu i mea uma. E faa moi mea uma. E ono sai mea uma.
ona whaalea o ngā ina le ia o mea uma. Amen. Pi ia le li. Le ale winga o le tala le apostolo Paulo. Po le ale tau mawhai mai o le fili mana au e whaaleanga i tātou. Ai a whaia i a te i tātou le nā tura a lofa o le tua. Amen. Ona maua lunga leo le vi inga o le tua. Ina o tātou whaatino ina no lona alofa. Amen. Fe me tala la apostolo Ioani, mo muoli ane whawhai pe bali, o se lea lofa, ua le loa e ia le tua. A wao le tua, o lea lofa lava ia. Amen. A whai fe meu te alofa au te a mio matanga. A vea leo a uma, so me palo tangitangi. A whai fe meu te alofa, ai o te mai taita ngofi. Ngotonge ale la leo te ita lawa. So se teimi o te ita i o te sala. Ona le whai leo a umatali i o lea tua. Amen. Vi ia lea li. E lau tua mea uma i lea lofa. E le fia i lea mi o leanga. Anga fe mele upo lea tōn tato whaita wina. E le fia i lea mi o leanga. Ai fia i le faa ma oni. Ameni. Whamanuia le tua i atu o le nitai au. O le tatou maru tai au wha le nganga le nā moli atu mo oilo mauta malau lawa. So stangata e whai mai e fia i le tua, e alofa i le tua. E fia e whai tau le upua le tua. Ameni. Ia, alofa mai le tua langa le ua tangi mela alamu umala utaimi. Tā pena oi, saunia oi, tātou polkalame o lo muli mai. Mana i le upu. Whaamanuia tele le tua i atu o le nei asu. E leanga leo le tua lana au auna le tina tatalo i a teia au. Ia le whaawawina o le tātou au aunanga le nei asu. Whaamanuia tele le tua. To God be the glory. Forever and ever. Amen. Lo ua tu